Ikinakahandal ni Nanay Tess asin Marites Kambunga, Legazpi City ang padagos na namamate ang pag-uuran sa probinsya. Tibaad kaya da magkausa na ininin lahar flow. Harani pamandaan sa indang residensya sa River Channel. Kaya alaom nindango niya na maguntok na ang pag-uuran. Naghahandal po kami. Siyempre, day mi sigurado kung saan maagi ang baha. Sakali man, siyempre, matatrap kami digdi kasi diyan pigaagihan sa inutan digdi. Bali, pwede kaming makulong digdi. Pag talagang delikado na, kami na mismo kang buhay nagaligtas. Sigun sa Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO, mayong dapat ikahandal ang mga residenteng hararani sa River Channels kan Bulkan mayon. Sigun sa pamayo kan opisina na si Dr. Cedric Daep, bako man gayong makusog ang pigbabagsak na uran ni Bagyong Egay sa Albay. Kaya imposible ang pagkakaigwan ng lahar flow. Urog na sa siring kay ni kaluyang mga pag-uuran. Kung araw ka itong oran-oran sana, kumasog pa sa tuya, mag-50, mag-40 millimeters pa. Kung may lahar man, sasalog sana yan. Unless talaga magkaigwa kita ki 60 millimeters per hour na mga dahil magbaba sa 8 hours to 12 hours na oranador, diretso more than 60 millimeters, yan ang delikado. Dugang pa niya posible ang lahar flow kung umabot sa 60 mm kada oras ang ibagsak na uran ni Bagyong Egay. In kaso mangyari, ang mga deposito hali sa 2018 eruption ang primerong ibubulos da pasiring sa mga gali kan Bulkan mayon. Sa nakaaging bagyo, maski sa mga past rainfall, di kita nakatabang pa sa uran, tanganing so bagong deposit, magbulos ng padiit-diit, nababawasan ng deposit sa taas. Tapos nakatabang pa sa uran, tanganing sa mga farmers na naghahanap na kiuran, magkadorobogan sila ng panunog. Sa ibong kaini, sigun kay Daep, maski maluya ang darang pag-uuran kan Bagyong Egay sa probinsya, importante manggiraray ang pagiging alerto kan mga albayano. Pero nag-relocate naman sa iba, sa padang relocated na mga more than 2,000 garong families. Katakod kaini, padagos manggiraray daan sa indang ginigibong pagmonitor sa River Channels kan Bulkan mayon, arog sa Basud Channel kan Santo Domingo, Bunga Asimbuyuan Channel sa Legazpi City, Miisi Channel sa Daraga, Anuling Channel sa Kamalig, Masarawag asin Maninila Channel sa Ginubatan, Nasisi Channel sa Ligaw, San Vicente Channel sa Tabaco, asin Bulawan Channel sa Malilipot. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.